Afiyot hoóde yían zindigir sobse ala niyamot. Añárar fottí dinor zindigit mazé muktalif azuwat de erda ókkol ai táke. Allah Robbul Alaminor hañsé añára dua gorí de, cánti adde aram ar hayator muckilat ókkolottún nejat faibolla. Honó woktót ki ekbaró sinta gorí saiyóne, zodi Allah Taalaye onor sáñte sirif ekkán dua kobul gorár wada goré, tóile one hon duagán goríba? Kessúye hoibóde aramiyot, ar kessúye hoibóde mali tongiré dur gorí diya, ar kessúye hoibóde hándanor cúk cántiré barái diya. Lekin Rosulullah sallallahu alaihi wasallame añáráre eén uggúa hás dua cíkai diyé dé, zibá niki añárar tamam arzu ókkolgínoré fura gorí dit fare. Ekbar Rosul sallallahu alaihi wasallamor sasa Hozorot Abbas ibnu Abdul Muttalib rodiyallahu taala anhu Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamor hañsé aiyóre hoódde, "Ya Rosulallah, one añáre eén uggúa dua cíkai dó dé, zibá niki aññí Allah Taalar hañsé goríle fáidamon óiyum, añár umor bicí óiye ar háyat ó zoldi fúrai zargói." Baade Allar Habib sallallahu alaihi wasallame tañíre uggúa muktasor lekin bicí manawala duaré cíkai diyé. Dua óilde, "اللهم إني أسألك العافية في الدنيا والآخرة." Mani, "Ai Allah, aññí onottí duniyat de ahérotor mazé afiyotoré sair." Afiya uggúa bout manawala lofzó. Ibár mana sirif jisimor aramiyot no, bolke zindigir hár ekkán hissar cánti adde hefazotoré yó cámil gorílo. Zilla niki jisim adde dil mon cánti tákar mana afiyot, híndilla zindigir zorurot mutabek rizik táka yó afiyot, hándanor cánti adde hefazot táka yó afiyot. Ar zodi Allah Taalaye gunáre maf gorí diyóre jonnotolla basílo, tóile yían óibode beggúnottún aró ala ar dhoóñr afiyot. Afiyotor sual gorónor zoriya one duniyat de ahérotor tamam bálairé hásil gorí faror. E duawa bala musibot ókkolottún nejat faibolla bóliyó becá-becí aham. Nobi Karim sallallahu alaihi wasallame ercad formaiyé dé, mumen bonda ókkololla zoruri dé tará zenó Allah Taalar hañsóttun musibotoré nosá. Ar zodi musibot aiccé dé óileyó, tóile tará zenó sobor goré ar bicí-bicí afiyotor dua goré. Zettót mazé one afiyotor sual gorór, tói héttot mazé one Allah Taalaré e hotágan hoódde ki buli hoilé, "Ya Allah, one añáre tamam duk dorod, perecani, mali tongi adde dilor ocánti ókkolottún hefazot goró. Ar duniyat de ahérotor tamam musibot ókkolottúno dure rakó." Aró ekbar Hozorot Abbas rodiyallahu taala anhu Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor dorbarot mazé házir óiyoré ódode ekí sual gorílo. Tohóno Allar Habib sallallahu alaihi wasallame tañíre e duawa cíkai diyé. Yíanottún buzá zadde e duawar ahamiyot hondilla bicí asé dé. Ibne Umar rodiyallahu taala anhuye boyan gorédde, afiyotor dorhásto gorá yían Allah Taalar nozdik becá-becí fosondida. Hattá ke imanor baade Allah Taalar torfóttun yían sobse ala niyamot. Insánor zindigit mazé honó ekkán no ekkán musibot tó hámaha táke. Lekin afiyot no tákile hé musibotgáne manúic ólor zindigiré yó hótom gorí dit fare. Zindilla niki jismani biyaram, zeheni perecan, híndilla mali tongi wagairar zoriya yó añára Allah Taalar ebadotor uore tobajju donot mazé rekawot foida goré. Hétolla buli afiyotor dorhásto gorár ahamiyotor honó hót nái dé. Ekzon maincór zindigi hákiki tor uore otukkúnot cánti táke dé, zetukkúnot niki híba jismani, zeheni ar ruháni etebare hár mikkáttun etminan táke. Ar hé etminangán hásil gorónor aham zoriya óilde hámica Allah Taalar hañsé afiyotor dua gorá. Afiyotor sual gorónor zoriya duniyat de ahérotor tamam bálai ókkolgínoré hásil gorónor acá gorá za. Yían sirif biyaram ókkolottún hefazot tákar zoriya no, bolke ruháni cánti adde rizikor borkot ar guná ókkol maf gorónor zoriya yó. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame ercad formaiyé dé, Allah taalar hañsé sobse bicí fosóndida dua óiye dé afiyotor súal gorá. Hétolla bóli e duawáre añárar zindigir ahám ekkán híssa hísafe banai rakónnan zoruri. Duawá muktasor, lekin bicí takotwala. E duawáre mukosto gorá bicí asan, ar foribár cóto sirif hoyek sekend thaim lage dé. Lekin tar borkotor honó hód nái. Añárar zindigit mazé cánti adde balai ar mosaib ókkolóre dur goríbolla bóli e duawá becá bicí ahám. Allah tabarok wa taalaye añára beggúnor duniyat de akérator zindigit mazé afiyotoré nosib gorouk. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.